Rzekomy chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Za moich czasów, jak się bajtlowi wyżynały zęby, to dyć się mu nie dawało rozmaitych, dziwnych nupli, żelów. No się dawało staro skórka chleba, co by się te dziąsełka nabrusił, jak go swędziały. Dyć jak się ludziska pobierają ze sobą, to czym się ich wito na progu nowego mieszkania albo domu, chlebem i solą. Jak panna młodo, to nie wiem, czy u was tak jest, zresztą w mojej familii też tego nie było, ale wiem, że w Polsce, w różnych regionach, jak panna młodo jest po oczepinach, to sadzali ją na dzieży. Co to jest dzieża? Może niektóre wiedzą, niektóre nie. Jest to taki wielki behalter, taką misa drzewiano, w której się zarobiało chleb, kiedy ten chleb rósł. Po co tam siadała? No bo chleb rósł, drożdże się rozmnażały i ona siadała tam na płodność. Jak my są przywilei, albo jest Wielkanoc, to też najważniejszy składnik, który jest na stole, oprócz tych wszystkich frykasów, to jest chleb. Po co? Do przywilei kładziemy się takie rzeczy do jedzenia, co by my chcieli, co by nam ich nie brakło przez cały rok. Ja wam powiem, że ja się zawsze kłada jedna cytryna, aby i jak mi się uda uszczelić tomaty, to też, bo to są takie rzeczy, bez których nie poradza żyć. Chleb, zanim kiedyś zaczęli kroić, to naznaczali go krzyżem. Ja z lewej ręki, bo jest leworęczno. Chleb też miał takie swoje dwie części, mianowicie to sam się nazywa przylepka, a to na końcu to jest odlepka. Kiedyś to, jak my kładli chleb, było ważne. Strona okna nie należało tą odkrojoną częścią kość, ani w stronę drzwi, bo chleb uciekał, czyli człowiek ubożał. Bez to my raczej tak stawiamy chleb dzisiaj, to jest taki przesąd, albo obracamy go tyłem do okna, czy tyłem do drzwi. No ale po jakiemu ja wam o tym chlebie godą? Ponoć jest to taka potrawa, która się nigdy nie zmierznie, że jakby my mieli chleb i ta sól przysłowiowo do tego chleba, to by my przeżyli. Ja mam kamratka, która znodła cosik pięknego tam u siebie w tym domu. Na zoli od spodka hop napisał, jak się nazywał, kiedy je rok, wiele jemu je roków, wiele zarobią i wiele kosztuje kilo chleba. Czyli on wiedział, co będzie dla nas ważne, tak myślał, co będzie ważne dla przyszłych pokoleń. Ten podstawowy pokarm, chleb. No ale widzicie, godą, że kładziemy chleb na stół wigilijny, dowamy go do święconki, a bardzo często po Wilii albo po Wielkanocy widzimy w sypie wyciepany chleb i to wcale nie mało. Ktoś mi powie, no bo ten chleb jest niedobry. Za moich czasów, jakże była młoda, za komuny, mieliśmy taki widz, co jest najgorsze. Chleb z giganta, bo był no jeden muster chleba, właśnie chleb z giganta, no i tam coś jeszcze oszczędza tego drugiego. Zgodzę się, że mnie się też często zdarza, że kupia chleb,
a za 2 dni on mi spleśnieje. No richtig, co ja mam z nim zrobić? Veď go nie zjem. To może co? Zamrozić go, schować, kupić menu. Też mi ktoś powie, ale on jest pakowany taką masnota, pokrojony, potem spleśnieje. No też prawda. Ale ja wam powiem, moja babka rzekali tak, że to, co ty wyciepniesz z jedzenia, zwłaszcza chleb, to tego ci kiedyś w życiu braknie do jedzenia. To dajcie się na to pozór.